Obwate obobe inche mosaba amabera. Oyo nomwana one, mwana one tanya gotacha iga iga ache ase oboremo. Mwana one nanye komoika iga iga. Tari gwancha kwane mwana one atwe buna egari inche gochianete emegendo buna eye. Emetienyi ebere nere omwana ase emiaka yane 35. Nonye tata ominto tarakwerwa. He is almost 70. Tari gwancha kwane inche gaki nagane sarakasi. Nere omwana emetienyi ebere. Oyo ngoserete mosaba amabera. Nyuma omwana one atarabekwa inse. Oyo ngoserete mosaba amabera. Esoki atebe namoramete. Atebe namoramete. Mosaba amabera kwa niaba ya omwana one. Oyo ngoserete. Mosaba amabera. Mosaba amabera. Oyo omanyete ngoserete. Nigo baria ogochanda omwana innocent. Atebe nyuma ntaramobeka inse mosabe amabera. Oyo ngoserete. Mosabe amabera. Mosabe amabera nyuma ntarabeka omwana one inse. Omwana one. Tata niri chipara. Ong'ikiri mbosongo. Ong'ikiri narorie ewiki ende. Ondetire omosongo na ewiki ende. Abaminto narosire. Natarire. Gaki buna mondoche iga Nyasae nomonto omuya. Omoira oboremu naikire iga inde moyo oye. Omomura oyo orarire iga ika omwana oyo oyaeteire. Omwana oyo oyaeteire nkobatebi nekero ataboka abatebi. Omonche omorigereria rituko eri riria rero, abaiga barete omobere korwa mochari, baikire iga ng'ake injection, bateba ng'a mwana ta mwana tatindekwa gose tabekwa ase omochie. Bakalazimisha ili kuona kama wanaweka mtoto ebiita bisiekire bono abakorora batete gotagora na korosia efence gose bakorosia ase bagweteria omobere by force by fire baretire omobere goikera iga iga banyorire ng'a injection nigo ekorete ki nigo ebekire ase aya iga bono batete ko ko koiroseria enchera boka abanyene omobere oo oteneneria oo tunashangaa nini mbaya kera chinse chimwe gusii naki kiabere gusii nogacha nigo ogenda korera ebita bisiekire batete koiroseria koiroseria bate koiroseria ase bagoetia omo omwana bakoiroseria Facebook abanyene abanto barigerereti omobere ore maria Omwaka omonene bw'omochie nere oria, onyorete omotugo bw'obotang'ani, otagete obotang'ani mochie kore gotakwana ase. Bono onde oyio ngagogete ase egetunwa ase kogotaka, bono barosirie enchera iga, bagoteba ng'a bakomoetia by force, hakuna hakuna namna ingine, by force by fire na bakomoetia ase bakomoira bareta iga injection yabekwa omwana ochakia kwe ominto tarakwerwa. He is almost 70. Tari gwancha bono inche gaki nabana sarakasi. Nere omwana emetienyi ebere. Oyo ngoserete mosaba amabera. Nyuma omwana one atarabekwa inse. Oyo ngoserete mosaba amabera. Esoki atebe namoramete. Atebe namoramete. Mosaba amabera kwani ebere omwana one. Oyo ngoserete. Mosaba amabera Mosaba amabera. Oyo maete ngoserete. Ribaga riogochanda omwana innocent. Atebe nyuma ntarabobeka inse mosaba amabera. Oyo ngoserete. Mosaba amabera. Mosaba amabera nyuma ntarabeka omwana one inse. Omanche morigererie ere nenchera barosia ase okoira omwana oyio ochia ase omochie by force. Bwaka bwenke bado taracha. We wait to see what will happen. Barosia enchera iga by force, by fire. Oyo akabeire omong'ina oye omonene agacha akagenda. Ekero agenda bono mochie na omata ase bairire omwana gekotebekana ng'a omwana oyo iga atakeire koenda esobo eywo ere etari ya oywo bono ore omochokoro. Boa. Chomorigereria oyo na omwana baretire korwa chinsemo chia mocheri nabo igo batire komogenia immediately batindeka immediately baibori baigwa omogeni bono batare gokora amatanga na gotindeka omwana oyio immediately ase ase enka eye. I don't know what will happen abanto nabo bare abange sana bono kizaazaa kimeingia hapa. Timanyeti naki eko. Tata nilichipara ong'ikiri mosongo ong'ikiri naro ne weekend ondetire mosongo ne weekend abaminto naresire natarire gaki muna mondo oche ya Nyasaye na omonto omuya ongaira bare muna ikire igande moyo omomura oyo orarire gaika omwana oyo yaeteire omwana oyo yaeteire nkobatebi nekero ataboka abatebi omwana oyo okineire abakong'u okure amakweri ya obororo amatanga abeire obororo gaki omwana one ochandekire gaki oyo okomorera amorere esabari oyo abeire mboro kitambaikera esabari oyo akorire pi gaki tigandere omotanchenere omwana one gaki oteire nayeteire gaki gwetera omwana oyo onyendirie pare gokwana yare kobatebia cyane ebyo yaeteire oyo ngoserete omosaba amabera tata ominto onye naye ngosaba amabera bamura baminto onye ninumba saba amabera inche timbwati bobe gaki nayeteire na omwana one gaki nayeteire omomura oyo negesora muna momoroche omonyakieni nayeteire onde taiyo otakwe abamotanchana abaibori morachoka emechi yaino abaibori morachoka emechi yaino twayeteire mwanche omonto ayetere enkoro nendo Lakini ngai ngotiga omwana one oyonde omoke. Bila nikuja. Bila nikuja. Onye nogoita okanganeitire. Onye nogoita okanganeite tari irume kero riachete ng'atenenia amatanga. Nkebori nakure nabwatire bosi. Omwana oyo iga nomoke na emiaka ikomi. Nigo ngotigera onye enka yaito yang'angire. Yangire oyo okure oyo ore moyo mbamoitabe. Nayeteire na abana bane. Nayeteire abamate ndabakanire emiaka eye yane. Nayeteire gaki nonye mondo ocheire. Tiga Nyasaye agenderere gotogigwa esabari yaikire ase yaikire. Efamiri yane yaeteire. Mama ominto yaeteire. Abasubati abaminto bayaeteire. Omwana one otigire nonye na amasomo. Agobori nkwenda gosoma omwana ominto omochari are. Gaki nayeteire gaki. Gaki gaki nayeteire gaki. Gaki oyio ngoserete gaki ang'abere. Gaki oyio ngoserete ang'abere ntarararia egesora gaki. Gaki asimoke omosaba ang'abere gaki. Mwana one tanya gotacha aigete maiti matanga ninche gesango ibora. Twana gokweru moire matanga nonye naye omoiri. Kero togwetanania omwana igoro y'amakweri ariete maisi amatanga ng'aki akororoka na gusii tanya gotacha. Mwana one ntwana gokweru moire gaki. Twensi ntokugaki twaberane. Twensi ntokugaki ntwaberane. Twensi ntokuragini twaberane gaki amakweri na amaroro. Oyo ataraika mwaye takomanya. Konya okoigwa amakweri na amaroro. Iraigete mwane nkabora eh. Amakweri na amaroro. Komoranche abaminto gaki. Gaki bosi atare korwara. Gaki omwana na Jumapili oyo abanto mama. Kesho unakuja unipeleke taoni nikakate sha. Nikamwambia inshallah mwanangu, kesho tutaongea. Mwanangu simu ikaja. Rafiki yake akanipigia simu. Akaniambia mama bosi. Bosi amepata ajali. Ambulance imefika anafanyiwa first aid. Nikakaa nikangoja simu. Nikapigia kijana akaniambia shosho ya bosi amefika. Akaniambia bosi ako kwa ambulance anafanyiwa first aid. Nikapigia mama, kimbia uokoe mtoto wangu, niko mbali. Baadaye nikapigia mama, umeona bosi? Akaniambia vijana wasikudanganye, bosi ameaga dunia, bosi amekufa. Bosi rafiki yake, bosi ako wapi? Bosi amebebwa na gari hapa tukitoka mpira. Bosi mnuliniambia Monday unakuja unakufa Sunday. Wake mwana one nayaete. Wake omurare bagaichana. Barenge na bosi bosi obeire egetondo. Bosi omanyire gochandeka omwana one. John bosi gwachandekire omwana one. Omotienyi oyo ngoikiarenge emiaka emerongo ebere. Omotienyi one ebirthday yake. Omanyire gontigera ebirthday ya makweri. Ontigere enyangi ya obororo inche sana Gaki bosi endere. Gaki natarire bosongo ntamanyete. Natarire bosongo nkobori. Ng'ai asegete akorokuga bono. Iga ng'ai mwaigwa akorokuga. Gaki kwaba buna esese eng'otu. Monto taiyo okorigereria. Gwetanana gwetanana kwairana Nairobi. Ng'aki bateba mbarateba kende. Gaki omwana amatuko esuki. Gaki oyo ng'abere oyo ng'aserete na efamiri yane korwa mama ominto. Gaki twabererere iga totarararia omwana oyo. Nasabire amabera kwa niaba ya efamiri yane gaki. Gwetera ninche naretire oborere obo. Nasabire ekenyera amabera onye twaba gwaserete gaki. Nasabire kwa niaba ya efamiri yane gaki. Gaki bosi yane gaki. Yani togokorera omwana amatanga ya obosoku. Omwana one narerire emiaka emerongo ebere nkomoendi buna engoko. Gaki Nyasaye oria okoigwa ebirero. Aberekere omonto Yesu. Aye bwekere egento otoikirie arere esabari yaikire aya. Yabeire oyo oborere Nyasaye one. Nababeire korwa enkoro yane. Nababeire Yesu one gaki. Onde taiyo otakwe. Nyasaye aberekere oyomo. Onde taiyo orakwe. Oborere na obonge. Tiga Nyasaye atigare gotogigwa. Onye tari era ase amarero aya. Inche rinaire tukoti rituko ritang'ani okang'ana ekorete. Nkaboria omwana oyo one gaki nere natigaire gaki. Omwana one nigo nere otigaire. Mokuntigere ng'a omwana one oyo gaki. Mokuntigere ng'a omwana one gaki. Gaki bosi omwana one agatigere tiga. Bosi one gwantigire ase akong'u gaki. Gaki ontigire ase abe gaki. Gaki omwana one ontigire ase akong'u gaki. Gaki omwana one ontigire gaki. Gaki ntanyare ko replace gaki. Gaki nta replace bosi one gaki. Omwana one ntaegwe mwana one ng'ane. Bosi one gaki omonyamaseko. Bosi one omonyatengo omonyamaseko gaki. Gaki emekano ki'ebi gaki. Gaki bosi oante imam nitakuja. Nakam Monday imam si nimekwambia nakam. Sahi nakam ukiwa hapa ndani bosi. Bosi unamedi ukiniambia mokoro nitamedi. Unamedi ukiwa hapa bosi. Gaki omwana one gaki. Gaki bosi one gaki. Gaki bosi one. Bosi one gatwetera aya gaki. Bosi gaki niseke. Bosi tware gatwetera aya. Omwana one gaki. Bosi naki nkorera. Gaki nachandekire. Naetananire chipara gaki. Gaki bosi one gaki. Gaki tata omwana one. Yeso! Omwana oyo bosi one. Oyo bosi one. Aki oyo bosi one. Omochenu omochenu omotong'i tata Nyasaye, mbuya buna ase eng'encho gwatoikire rero iga omochenu, nonye tore ase obokong'u aiga ase omwana omoke asiri oboima omochenu, abanto echandire twechandire twensi pamoja, ekero na omwana omoke orenge etegemeo ase amatuko ange tata Nyasaye. Mbuya buna ase eng'encho emeroberi gwakore goika ekero eke iga omochenu, tore ase rituko ria okomoenia omwana oyo iga. Tata omuya ngosaba tore omorembe ase ekeye, obuya bwao boisane kera oyomo ase ekeye omochenu, erio oegwe ebako na esiko ase eng'encho ya egasi eye iga yakorekire omochenu. Chikwana chirarugwa iga ekeye eke iga omochenu, chikoe ebako na esiko. Twasabire twegenete ase erita ria Kristo Yeso ore omonto oito. Amen. Buya mono. Igo totagete chakera abanyene nka, Omwaka Thomas noro ere gotoigorera, aria oyo orakwane amo ekiagera gokwana. Ekero abanto tokorusia gocha omanye nki orakwana. Thomas nabo abanyene Thomas Njungu. Gose nara? Abasani nabairi be chinchera chionsi abakwana ebiegwa naende mbuya more. Bono buna moroche iga, omwana agasira. Ekero omwana asira, eripoti egacha, togaikaransa togakwana twagacha enyomba, twaenia omwana. Ripoti egacha ng'a yaya ekina giachire koti, togatebiwa yaya, togatebiwa yaya bono, mori gokora ki? Mori kogenderera kwagacha, kwagacha. Bono naende inche nasoka bono mambia, ekero nkoirana twamenya na endugu yane mogochi omwana o tata moke, ogontebia ng'a kai ndugu, naumeire omoko taguti nchera aria, ontebirie ng'a omobere ngocha ore, ngotira ngoika nchera gotira naigwa ebiku naigwa eoni. Twasoka, twaika para, na mwacha iga. Baria mwacha na abato aba abaigwete eriogi eri mwacha, twacha twensi twaikire aa. Kiaikeire ng'a omwana aenigwe kwabo, aiga noo kwa ng'ina koro, ase aenigwe. Ase omwana akoenigwa aa noo ng'ina koro, nigo abande mogoteba ng'a iga agocha roche, aa tari gocha roche. Omochie korakoenigwa chinsinyo, omochie gotari koenigwa gochia mwang'ina mwang'ina kero gose kieri, gose gesona, akoenigwa chinsinyo. Abande bakoenigwa chisiko nyuma, lakini twateba ng'a omwana omochie korande abekwe gochia maate, bono buna twabekire eyemo eria aria, eyemo eria bono ere enyomba ya ng'ina koro. Igo bono omwana tiga omwana omwana tiga aenigwe, omwana atimoke buya, Nyasaye namaete obogima bwa omwana bosio bwari bware goikera. Ekero omwana oyo atogete Nyasaye nere na natoete omwana, intwe toramoire ng'a mbuya mono. Twamenyire omonto amatuko amake gose amange, Nyasaye mbuya mono. Lakini rende oba ng'a yande yanya gokwanwa, atabwati amagoro, ayio naye oboriri. Inche ayio nabo ndabatebie. Bono cheni karibu baba, mbuya kwaretire omochokoro, tiga aenigwe. Mbuya mono ayio nabo nabwate oka. Mbuya mono. Ekero Tomasi akorire emichie na enchungu. Abaminto, naende nabo twarasame nabo mbuya more mwensi? Intwe etwanyorete amang'ana korwa ise korwa omwana oyo nere otoete ripoti ng'a omochokoro osirire. Ekero atorangire inche inde omoriki bw'ekiombe eki kia nkaa, tokarangerwa togaisaransa, tokabanga ntobwate amatanga ande boruya, tokarara na amatanga boruya. Twaroche komerana etasi yaigete tokaomerana, ekero twaomerana togakora egasi yaito mbuya togachaka koagacha enyomba. Tokoagacha enyomba ya yaikire aa twaikire igo tori gokora erinde toika tokore, agatebwa, twatebiwa ekodi order yachire, tiga enyomba eywo tekogenderera koagachwa. Togatiga, intwe tokacha toke togaisaransa, mpaka bono nabo nabo bono iga ikochakera igoro nari tobwate omobere ngocha ore, omwana akore ki? Atugutuga iga. Intwe tobwate amang'ana ande gose gokana ng'a mwana tatugutuga, intwe tomaete echeni nare igaa, igo intwe togo tokobwatia amachiko aria ng'a cheni nare igaa ase nabwate ase agosi ase omwana oyo ago omochokoro oye agotugutwa. Naro inche nabwate timbwati mang'ana ande. Enchera rorande rwasoa. Abairi na abasani nabakwanire bwairire buya, ritang'ani nkoiranerie pore sana ase omwana oria gosiria omochokoro oito, pore sana cheni ase ogosiria omochokoro, buna abaminto bakwane amang'ana ayio twanyagambete buna enka ekero achete, ekero twagamba twakora. Monyene tachi korora rende gose naisaneka, akagenda bosio. Tobwate amang'ana twanyora bono ba bara maragoba abande mono mambia twanyora ng'a yaya omobere okoretwa na koenigwa. Ritang'ani pore sana ase eng'encho mwachandekire amatuko aya onsi, ekiagera ekero omobere ore mochari, omonto nabo ochandegete gasi tori gochia, tori gotwara morembe. Igo rende abaamate aba mwachire, na abairi na abasani. Amang'ana aya twakonyara korwa atambe ng'a akorekire boika oyo akorekire ase gete, lakini aikire aye rituko ria rero. Eye egotwaki ng'a namatuko ya omoerio, oyogosoma amariko anyare komanya. Igo togoteba rende, oyominto cheni, mbwariganirie ase ekenyoro eke, naende tobase korwa ribaga, buna gwatachire iga iga, tobase korwa ribaga naende saitani asoere ororo. Togosabere na omochokoro, gakoenigwa, amaa amatanga yabe aya amasikani, naende komogosoka gochia aria rende. Amang'ana amange nabo agoaka akuga rende, naye ekero ogoaka aka ring'ana omanye ng'a aye riao nchera rire. Totige amang'ana amange, omoche koraenigwe rituko ria rero ayakobwatia gochia abwo, tomotigere Omonene, anyare koba agotabokia mbuya mono. Ekero Andrew arure oo Florence Gisemba ache, bang'ina bono Sebeti ng'ai are? Sebeti nare nga? Sebeti inchuo naye omonene nkaa, aye gototebia mokoti omino ng'aki omanyete? Florence takona gocha, Sebeti akana gotabataba. Tarera, enderi. Tari nkobwate. Abaminto twachire aiga ase eng'encho y'amabaya nabakwaniri mbuya more. Inche bwone moina aria narenge nka nkoigwa eoni korwa Nyaturubo, nkoboria nenki naigwete amang'ana y'omwana ng'a nasirete aa omochokoro, ngotebigwa naimokerera abwo timbegeti nonye, nabeka eyanga yoka iga narusia agachanchabe nabegete, nakong'i gocha. Egento gioka gekoba egi'ogokumia ekenene mono, ng'a ekero omoa omonto asirire naende twamanya koreta emechando ende. Egento tware kobatebia abagaka kamoranche, tari ogwancha gwaito eba buna motagete mo okogania kwaino ngokoba buna Nyasaye arigetie, inwe mweka morigetie okogania kwaino, lakini Nyasaye ere nabwate emeroberi yaye. Egento nare kobatebia kamoranche abagaka, toa omorembe egekogera abaiseke aba twanyorire, ase bagochia bagoserigwa. Ng'aki mama omino are igaa, naye kore bwone igaa ntagete kogenda seino. Bono chikorera chiria chiaborusa obe omoiseke, chiaborusa obe omo baseria abana baito. Gaki egento tware kobasaba abagaka, motoremereri, komwanyorire omwana na omwana, naende abana aba mobanche, chikorera chia chigocha gocha naintwe twanyora egento twaria. Kobua amo na omwana omoiseke, nere enka ase amatuko aya. Gaki twabakeire mbuya mono, ekero mwancheranire oyominto gwaro na oyominto, intwe tomenyete moino, nabo tokomoakera nere mbuya mono naruete ribaga, amang'ana aya aerera, cheni ache kaga iga, abaiseke aba baye bache atoreterwe chisota, na gwarareterwe mbuya mono sana, mbuya mono. Mbuya mono, Sebeti nacha. Kerubo nchungu gocha Sebeti gana gocha, Sebeti iga atamberwe bono. Ah! Kerubo nchungu, nimogotebia abanene aa. Ntoro aa na aba ba bang'ina korwa abaa ngocha bare, mbwate omorobori sana. Bwata aye kwana goika gocha ase rikoro. Nabakwanirie ase Omonene mbuya more. Bono rende ekero ayagocha tari ogwancha kw'omonto, iga akwenyora okonyora ring'ana riachire. Ekero ring'ana eri riachire cheni, nabo twaigwa, bono togakumia naki togokora. Abagaka baminto ikaransa ng'o morete omochokoro, tomoeni iga egekoera omochokoro na oyo oito. Abana iga abana aba ba cheni bonsi, ororera rwabo kera omonto naorora, igo barwa bagatotiga, ekero yanyarekanire naende bairanire, Twatebire rende ng'a omwana oyo nere oria, cheni tachango bono iga, goikera iga renta ebiembo oagache ase omwana oyo tobasa komotiga bweka. Igo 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 igo. Mbuya mono ase okong'a ribaga, inche na oyomwabo cheni omonene. Cheni, nabo twarenge nere iga iga, buna anyorete abana baye bonsi, nabo tori nere iga iga, tiga omwana omoke nere bachete konyora Nairobi na gwarwa. Igo cheni na oyominto, ekero anyorete amang'ana aya iga, intwe togateba aye cheni nonye onyore amang'ana, iga iga ninka nabwate nka. Togategerera iga tokamanya koigwa ng'a, ng'a ekina giachire koti. Intwe bono ntomanyeti ekina nkiare koenderera koti ekiagera cheni. Na abana ba ba cheni na abana baye na abaminto nkaga iga to toisanegete ng'a na abana bagwo aro. Igo naende ntomanyeti ng'a inki kende kere kiarenge koba rigoso. Cheni karibu, oyio mokogoti ominto karibu, inchuo na abana bao obere nka bwogo. Erieta ngokwana ng'a? Naende erieta ngokwana ng'a? Oh. Inche Mary Kebira, oria okwana kare, cheni ng'ai are, morete gocha bosio amorore. Cheni one, cheni one, aa ninka. Inka siku hizi noakanerwa eng'ombe notakanerwa. Mbwa oo okacha gwatachire okwanyorire omwana, notanyora mwana. Iga mbwa oo, reta abana tobamenye buna inche nabebire gaki. Togende chikanisa, ningenderete konya gokwana, cheni bono nkanisa ki ogochia? Ereri, ereri jumapili ne chinyinge, atore eyemo. Church of God. Bera bono na abana bonsi barete Church of God eye ensa. Barete bono tokworokia ase ekanisa eberete. Tintabeti mbuya mono ase mwensi abwo mwacha. Ee tiga tokore egasi eye na omorembe tokore. Ee bono mbuya mono. Nyuma yogokora abanto banga twakorire, bono twarigania aba twarigania abaamate, na barabwo bare ang'e amo naintwe. Erinde nabo bakwane ng'a baroche amang'ana aya. Ase obweng'e tari ase ngari getenga, Benson Getenga Onchoka nere ararute embote eye toigwe ng'aki abwo amate baga abare. Karibu sana. Kiuriseri. Bwairire buya? Naende bwairire? Tiga tosabe. Omochenu omotoori Tata Nyasae, twagwakire ritang'ani mbuya mono ase ekeebu ki'obogima, gwatonyorire intwe riabaya kobua omochokoro oyogotimokigwa koboko bw'ense, na intwe notaete nebiro ne chingaki tonchire chimbwa chiaito tonyare kobwena nachio ase obosio bwao. Nyasae oito arore omochokoro oyogotimokigwa koboko bw'ense, engaki ararete omanyete igoro y'okorara kwa Nyasae oito. Omoyega oyo oye twayebekire ase amaboko ao Nyasae oito, buna ochagete naende buna ogochia koera, Nyasae otenene otenene amo nenka eye iga, goika oerire buya ritari ribakwe, nakwo ogosaba gwaito ase omotoori oito. Amen. Mbuya mono. Bono goikera aiga, abaamate bono tore ase abaamate. Naro mosike bwesa, atancha inchuo kwa mosike bwesa kana gocha. Mosike bwesa namorora ache gocha. Mbuya more mwensi, amang'ana aya nabatochire aiga aa togakumia sana. Intwe mwaretire omwana oyo ochire kaa, gachire kaa intwe ntomwanchete, Nyasaye otomourire ochire. Omosubati oria orokwa ng'a Jane bono kayiare, mbuya mono ase ogochaka. Mbuya mono korwa nkaa twakorire, bono are gocha bamura bamwabo oh mose inchuo inchuo. Ekero mose akorwa oo, togende ase obocheni, bamura bamwabo mbare aa, bache nabo bakwane. Abaminto bwairire buya? Inche egento ndasabe cheni, nimomanyete, naende ase bware amonyorete bare gosoma esukuru ng'umbu aria. Cheni nimomanyete ime mono, naende ngocha barenge nore bakanka aria bwone, cheni nayogerete ebinto ebi buna gwapenia. Irana ango omwao iga iga obeke ebinto biago, na intwe baria bakomanyete koramisi kende, nabo togokoa mbuya mono. Emoko yone oria ande gochia chichaka nonya naye kiago. Kiago nare nkomorangeria inguru. Abanto baminto mbuya more mwensi? Eh. Eh, pole pole mosubati ominto Jane, abasubati baminto bensi, abaigwa bane bensi, na intwe abanyene ne chindugu chiane chiensi, na abanyakenyoro ba igaa bensi, na omochie oyo Nyamwaya bwensi, pole. Inche iga nkorokwa James oyo Nyangige inde, Nyangige iga are eanko ya Jane. Igo Jane omosubati ominto. Nabo tore ne rigianda rinene ase omwana oyo gosira, omwana konya okorire esukuru, ore ocha koba omwana bw'eng'encho. Ore gocha gokonya ng'ina, akonye abana bamwabo, na inche okonyora angorere esati gose ang'akanere transport. Igo we have missed a lot from him. Bono, inche ngoteba mbuya mono ase amang'ana aya Nyasaye abekire okoboko kwaye ororo, ekiagera yabeire efight ere for long time. Amang'ana aya airire engaki entambe ase eng'encho y'ogosigikigwa mara kotini mara wapi. Naende nabo nkoira ribaga eri ntebe ng'a cheni imbuya mono ase oboremereri obwo mwabeire mogotwara na basubati baminto, na endugu yane kiago, na abamino mwensi, mogasirana mogasirana mpaka amang'ana aya aikire engaki eye. Nabo yare konyarekana onye nobonyanganyangu bwarenge ororo omwana taika aa. Lakini goetera Omonene Nyasae ababekerete emeri, yagerire chinguru chia Nyasae omwana oyo oikira. Egento kende, amang'ana aya nayarorire ekero togosoma Ebibilia okomano yaani omochakano arobaini na nane, ekero Yusufu aroche ng'a Yakobo bono ogotire nkorwa are ense eye. Yusufu akabwata abamura baye babere, oyomo akorokwa Efraimu na oyomo Manase. Manase nere orenge omomura omonene. Ekero abaire ase Yakobo ise oisire gokwa, ise akateba, Tiga nsesenie abana aba, naende nebahati sana Yusufu one nabeire ngokorora, ekiagera konya basiranire moroche omogano oyio buna orenge. Ekere Yakobo aikiete geka gosesenia abana baria, Yusufu gatagete omomura omonene akore ki? Asesenigwe okorokwa Manase. Bono akanyora ng'a ise iga akare kobeka okoboko okoboko kwaye ase omotwe bw'omwana oyo okore omwana oyo omoke. Buna Yakobo aiberete ise omwando, naende natagete akana karia kwagacha kore agake agake, kanyore omwa omwando. Oyo ogokorekania amagoko okare kobeka ase Efraimu, ibaga akobeka ase Manase. Yusufu okomoboria, Nki eke tata ogokora? Nkware kobekera omomura oyo one okoboko, omosaboki kabisa, obasaboki bensi, ng'a yaya, nabo ekonyarekana ebe bo. Egento giachete koba eke kere igaa rero, tore egento eke nachete nkebe. Eh, iko sawa. Egento giachete gokorekana ase amang'ana aya buna Yakobo akorekanetie amagoko aria gochia ase omomura oria omonene, omomura o Manase oyomo akaba tachi konyora bana bamura, akanyora abaiseke boka. Abaiseke abwo konya basokire gochia chinso chinsobo. Bono rieta ria ise ndiachigwatwe goikana aa. Abana aba abaiseke aba bakarua chinsobo, mosome arobaini na nane omochakano, bakarua chinsobo bagachera abaise moke, bakobatebia ng'a bono, inaki bono mwatiga egesaku eke gia tata? Inaki gekoba? Mware gotoa omwando o tata. Amang'ana aya akairwa ase chichifu, akairwa ase abagambi, Abaisraeli bagateba, Buna bono mwatebire, buna mwateba ng'a Cheni amenye, na abana baye bamenye, egento eke ekere ase korwa pipiri korwa abwo. Abaiseke abwo Abaisraeli bagaitaba ng'a baegwe oboremo nabarabwo. Ororeri rwa Israeli rogenderere. Amaene mpaka abana abwo abaiseke nabo baetwe oboremo bwa ise. Naende manya eri ng'ina takoreti ki? Ise ta iga iga gware omokoyo one noare aya ng'ina ng'ina omo ng'ina abana aba noare arabwati strong inki eke bono Bibilia yoka yakanire ng'a cheni tagochia aa abana ba cheni mbagochia aa ntotagete naintwe twachaga omokoyo one twanywa amache igo oboiri obo tiga bokong'e. Naende inche ngokwana, ere niominto bw'onchoga, mosubati ominto orakorete ki? Naro oria osirete, mogonchurwe noyominto. Iga iga abasubati baito abange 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 abange, erinde naende mocha gocha gocha koreta gotoaka enyaro naende ng'a inse ekabira eye. Tiga gwarareme, mokoyo one tiga areme, tiga atige amang'ana amange. Bore onye noboremo akorera, moroche. Tarera oborimo. Nyasae nomonto bw'ogokumia, iga akoigora chinchera chinchera ao ao, banyore naende babwate oborimo bong'ani oo. Cheni Nyasae nagenderere kogosesenia, Nyasae naigore chinchera. Rema, abang'ina bakwanire aa, bagotoririe enkondo, nomaete? Chinkwana chiria bakwana abang'ina baria na abagaka aba bakwana yaba oyo, torwa eroom, torwa ribaga, nabo etakeire kong'a tacha nse, naende tokorwa kiagonchi gocha kiagonchi gocha kiagenda gocha nechi gocha, naende tokorwa tokobeka amasabo. Erinde oting'e kabisa. Abaigwa bane tobasabere, bating'e kabisa, kende nkeiyo bono. Rema. Mbuya mono ase ogontegerera. Mbuya mono, mbuya mono. Inche nkeago nkorokwa. Keago noyo omwabo Jane. Jane oyo nere otoretire aa. Mbuya mono igaa noboiri bwaito na okorera agokora enchera ende yonsi. Lakini kera omonto ng'ai emioro erigereretie? Emioro inse eroche. Totakweti ogokwa gotabeti oo, gotimoka ngogokora ki? Ngokoba. Intwe ntorabekerwe onde magoso, egekogera kera egento gegokorekana ense eye, Nyasaye namanyete inki kiagera giakorekana. Nabo yarigetwe ng'a nabo yare gocha goikera iga rituko eri ria rero, toche toumerane igaa na abairi, abageni, bache ominto. Igo bono tiga nkore ngoteba ng'aki, onde tarora bobe, nabo Nyasae abangete egento eke gekore ki? Kebe iga. Mbuya mono. Cheni, cheni, cheni. Cheni, cheni. Togendererete amatanga nagendererete. Ee amatanga agendererete boina mbwate chinkwana togendererete. Neki, orangere cheni. Barasa yaye. Inche tiga mbakwanie nonya tore ase amakong'u ng'a mbuya more. Mbuya mono. Inche ngokwana nkamati ya cheni, omwana oyo oraire korenge omoigwa oria one naberete nere kare omoke iga, erio mama ng'ina korwa Nairobi akare omwana oyo akamanya gochaka kogenda. Lakini cheni omonto nkobatebia iga, ogokwa kwa omwana oyo nabo korabe ogosesenia ase obogima bwao. Omwana oyo orarire, nabo oranyore okorara kwaye. Nenchera eyemo Nyasae agochia kogosesenia gochia motwe. Ngotebia moka one iga, tiga amanye ng'a ase agochia kobekwa nase ake sana, nonya na oyio okorera oboremo, oboremo bwaye bono mboria, naende embera teri gocha kwama. Gaki mwanche kamati yaito abeke egesa kiaye, naende atebiwe are abana chinyaroka na amasesenia, omwana enyaroka nere orakoboi, nere oramoboi. Omwana enyaroka na ebahati, ekero obwate omwana enyaroka na ebisio, omwana enyaroka nabo agochia agende ase agiya, agere bwoimoke igoro. Abana aba bacheni, nabo barache bagorere nonye ngware oborimo obo bonde, goetera enibo baraakanere. Tari bana bakare bachorochombu, gose bakare ase egete bagotayaya. Igo cheni ominto rema, naende aya abeire abeire, tiga totigere Nyasaye atobogorerie obogima. Kobua mono oirane osabe nabana bao, moboranie naki mokomenya, nenge eye gaki mwariganitie nimomocharangia. Tari ogwancha kwaye, onye nomwana omomura oroche abwate, kanga omwana oyio omomura tare gotenena ime aratebe ng'a mama ominto na inche iga agose inse yaito, nere atache inse buna oyio otachete inse okomogambia. Gaki tiga toanchane, naende totige ebitina ebinge, mbigotokonya kende. Mbuya mono. Sawa sawa. CTN, sawa. Abaminto naende nabakwanire mbuya more? Inche ngokwana nkemonto, ninche oyomwabo cheni omonene. Cheni ombwate, mwango ombwate, oria ombwate, naende oyonde naro na oyonde. Inche timbwati amange, rero nimefurahi, ekoera ng'a toruga iga tochie gotumokia omongo, tari korara, lakini gotumoka obongo ase eng'encho twachandekire sana. Tumeteseka ase emipangilio ya omwana oyo orarire. Intwe ntobwati bobe bonde bwensi gocha enka eye, ekero omwana ominto bado noakorete ki? Aiga noe arari, na micheka atomwanchete, na hata yeye anajua. Ayande aya, omanyete okorentererwa nkoro, eh, okorentererwa ngokorete ki? Nkoro. Ere bono gwacha afungue eroho, afungue eroho, naende tiga atayarishe abana baye, abatebi ng'a abana bane nyabere, onye nakora amagoso labda nilifanya makosa bila ku kujua monyabere, bagenderere buna bakorete ki? Ayio abana baria bamicheka bare, kucheni hapa. Tiga bache barigererie monto ng'aki, naro oyo otari oyo omicheka. Eh, kucheni hapa. Oyomo maete otaiyo ase ng'e. No, no, no. Hata huko ni sawa tu. Kucheni hapa. The michekas na watoto na wajukuu. Kuja hapa. Hiyo ingine itachukua watachukua pale kwa kaburi. Mumanye nga micheka ne tajiri. Yeah? Kanga bono micheka akuragira. Akobeke esati eria abana baye bagokora ki? Batagete ko abeke. Lakini enda hata hivyo atavaa tu. Ni yeye tu arudishe roho chi. Na yawa Frida. Frida wako wapi? Hey. Wapi Ann? Simukuje Ann Vini, sioni Nesta hapa. Nesta mko wapi? Nataka mupangane vile mnafuatana. Muache space ya Nyasu katikati. Vini atasimama kwa mama yake. Eh. Simame nafasi ya mama yako. Efe, ore fake. Bono rene ngige gochanda micheka. Eh? Tari ogwanja eh? Eh nabo twateba. Noyi nere ogokora ayio. Taga ni Nyasaye monjorere. Eh? Ekiagera egeswali kegoteba ng'a enke orokoro riogwoka riko. Oro rore kando oro okonya gosekerera rori. Rori roe riko. Ndokomanya ng'a next ne? Mbuya mono. Ori Frida, onere omwana omochieka omonene. Oyo matogora ayi moroche. Oyo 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 nana. Ana bitengo. Ere omwana okabere. Oyo gatatu narario nyasuguta otaiyo lakini omwana oyo oyo. Noroche? Haya. Endi nonsi nini oyo namna mumuroche iga. Oyo ochandekire lakini tiga Nyasaye amwagate. Nyasaye nere ogokoa na Nyasaye nere ogokora ki? Nyasaye omwana oyo ogosira kwa omwana oyo maybe kuna sababu. Kuna sababu kubwa. Kwa hivyo sisi tumeshukuru. Bwana tuache tu tu aya matogoro. Aye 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 amatogoro anda aya. Eh? Nkoigumore naki? Chabuti mamanyete. Sijui nini nini. Chama chakaita ki? Baada ya chombe che yoyo ng'ai arwetere. Eh? Oyere fake. Ng'akero imicheka aroro oyo. Iga morigereri igo oigwarire. Nakigete mana mata inche. Nje no aya tuli tata. So tumeshukuru watuacha vile tu tumekuja. Vile tulikuwa tumepanga tulipanguliwa. Noroche. Lakini Nyasaye buna watu okobwa kwaye tutarudi tu. Bono ga mtakuwa mkituona tu. Eh, kera turache bono kabisa kabisa moyo suri na tu, nimeshukuru sana abamate. Noroche abantu abakorokwa abamate. Tokwanya kobora musani. Eh? Abande bonsi bagokwanga lakini omwamate akoreki. Mbuya mono sana Nyasaye abagate abamentere orio orio oreta kende gochaga tiga Nyasaye akoreki. Nonye gwacha nonye torete tikende. Tiga Nyasaye akobwate ase. Mbuya mono. Oyo no omwana oyo amenya. Omwana kare esukuru nabo toraiga bono. Teresa, sasa kuja. Richard ng'ai are? Omosa. Noraria. Inchu atatu minto naye. Bono na intu bono aba nabo bakorokwa abakema. Kema nkorung'umbwa gose aba okirigiti. Inche omonene oyo nere okombwatia oria obwatia kiago naro ebinto ebi bibere nabio ebikogoti gochia magega. Ere yaya narigereretie aro narigereretie aro narigereretie aro. Bono intwe efamiri yaito ya okirigiti nabo ing'ana iga. Mbaro babere bakorete ki? Eh. Eh nere oyo kiago eh. Mbaro abande babere bataiyo batang'anete rende gochia aria tutakuja kukutana huko. Tumepigana vita na mwishowe tumefika hapa leo na tunashukuru sana. Eh, mbuya mono. Maritha, tiga oyakwane, eh, tiga oyakwane naye. Buya buya buya. Nainche nabakwanire naende marogoba ya bono mbi bwairire buya mbuya more, mbuya more naende. I'm very very grateful kobarora iga, sikuamini kama nitapata watu wa aina hii, lakini natebire mbuya mono naende mbuya mono sana. Omochokoro oyo one nabansirete omwana oyo inche namokinire korwa are omwaka oyomo, namoso investment yangu yote nonya nabegete ase omwana oyo, lakini Mungu alimpenda zaidi kobua inche, namwanchete sana. Iga arenge muno ni mama omwabo omoibori naro, na mama mlezi. Sasa mimi ndio nilikuwa mama mlezi, iga arenge muno omwana one, lakini rinde onyorire, inche yaani omogoko one emarogoba ya bono na ering'ana ere rero, tiga atimoke. Nanyorete accident 2 months, natarire city mortuary nabo omanyete city mortuary, abanto bakobera oo mbare ba accident. Bagocha abande ba magoro taiyo, magoko taiyo, igo yaba egari buna na enyomba yane, after 3 days igo okoenda korora. Ase eng'encho otacheti komorora okonyora rero iga abekire efridge rero iga arusire. Bono inche natebire mbuya mono tiga atimoke, buna abeka naende abaamate, nabanchire na lakini inche buna narenge aa, nkoborinde egento ekemo, monto onde bwensi iga abagaka na abang'ina aba bonsi pi naba na abana mbaro abake. Omonto naro nagoserete ekero narenge iga, sikukosea mtu yoyote. Bono nkobori ng'a okwangu oko ni ya nini? Bono abaiseke. Ase eng'encho inche abanto bonsi pi na nonye na omong'ina inche ruma Rutu timbwati bobe nere nanye komobwati nonye na erituko erimo. Na abana aba iga, sijawahi isipokuwa oyomo otwa ntwamenyete nere Nairobi okorokwa Obuya, nanya kobabwati nanya kobagosera. Bono aya na naigete akanyorekana, nkaripoti omogaka akantebia karakore amang'ana ye accident ya police, tutaongea. Ekero twakora nkamoakera esimi nkamotebia bono twakorire naki rende si tupange. Ikaenda hivyo toki to riria atotebirie tobange, all of a sudden rirorio tokabaa tokaegwa riruba rinde togatenenia, buna ateneneti buna aba bande abaminto bakora ki? Baeresa. Twachire ebina, igo ogo yaani igo ogosoma eri, erinde riacha, kogokora eri erinde riacha, nonya mbono iga, edispatch nero. Lakini yote tunachia Mungu sababu ni maombi sio uganga, na tunaamini kupitia huyu Yesu Kristo. Nere amaombi ayio nere aikire goikera rero, omochokoro natimoke buya, rero tiga arare iga aria na omwaye, nonye nere konyora osire, emochie riga are gokumia ng'a abanto aba baminto ng'ai bachiete, bagantiga enkendu eye. All in all, Nyasaye okorire ogwancha, nonye ntwabangete, etwabugete tiga tokore gose eng'encho ogochi kobanga kwasabiwa rirube, kogochi kobanga kwanyora gwatomwa hata sai vitisho ni mingi, sababu hata sai tumeambiwa tutafikishana mpaka Supreme Court. Lakini Omari ako that's no si mnajua Roy Omari ako kama onye barore ine resolution si, tunasonga mbele lakini inche tintageti abina timbitageti naende nanya gokora binanche ase bare warudi chini waone wamekosea ama watakosea, mimi nimewasamea. Sababu omogaka oyo okorokwa ng'a nere David Waru, inche tanya kong'ira koti, tari ere okong'ira ekoti for sure, tari ere okong'ira koti, abana bakoira koti. Ase eng'encho Waru nonya are kobera igaa, nabo are kobatebia omanye tanya gotenena natebe ng'a rero chini ngokoira ande koti, ase ki? Tujakosana na yeye, bono abana, na abaibori, omwana oyo ogokomo una una yaani unamlea na maadili mema. Ekero okorora ng'a iga ngochia are okora okomorangeria kwamotebia tigana, aye na omwana, nanga bono inche ngodeal na gwaru, tari abana. Bana barabwo mbabwenereti ng'a ninche bono bagokora ki? Tokominyokanera barabwo, no. Abana bafundishwe tabia mzuri, nari baramenye na ekegori eke tokoroka Gen Z. Bakore ki? Nari baramenye na amaadili amaya. Asanteni sana, nimewashukuru sana 100% nawapenda. Asante. Ah, love you too. Abakwanire bwerire buya, inche gaki ngoroka omwango, Naende tindochi ng'a nimbwate amange ndanye gokwana buna bakwanire iga. Omwana oyo bosi ekero are gosoma gesusu, chiholiday eyio, mbono are gocha, namorigereria mpaka ebasari, nabo nare komochandekera nabo namwanchete. Nabo arenge omwana omoraki nabo ngoteba ng'a yaya tiga amosiberi nonye na eyanga eye ekorera nimwanchete na omochokoro, osirire. Kende nkeiyo ndatebe. Inche nkobairaneria mbuya mono buna mwacha, nabo yare konyarekana toche aonde taoroka, lakini mwaorokire, Nyasaye abasesenie, inche nonye emicheka bwarori David, inche nkonyorana tore amatanga sana nere, ngocha nde amatanga iga iga, naende nabo nkomotebia oria semeji, aye ensemeji yane bakogokwa, naende inche ntwanye konyorana mang'ana naro abagoseka igo twakorana lakini momanyete abang'ina chinkana echinkong'u, abang'ina nintwe twasarire pi, nintwe twasaririe mogaka oria micheka tabwati shida nonya, nonya mbono iga nokona gochandeka enkoro ng'a ng'aki ngokora, ng'aki ngokora, ase nywe ng'a gaki naki nare gokora. Lakini yanyarekana otingirwe chingori, chingori echi rende ng'a ogogotingora bwana eh, ochandekire lakini nonye nere ore nyomba iga aria ngoteba ase ekeene bakwo Nyasaye, ateba ng'a Nyasaye mbuya mono, ekiagera nere iga aganyete ng'a tiga kebe ase gekoba gochia. Bono ekiagera ogochia gokwana otebe kai, kai, kora igo oche orore ase ogochia, lakini Nyasaye okorire, Nyasaye okorire na kende nkeiyo Nyasaye oria okora bo naende agenderere gokora ororobi nonye na abanto bwa enyomba eye ekomosumbua, aororobi chinkoro chiabo, egere abanto onye na oyo nere naenenete buna bakoenena, tanga nere taiyo igaa, are koenena kabisa nere atache nse ng'a hapana, naende akanyora omonto omwororo, yanyora chibarimo boronge. Tanga taiyo iga, tanga taiyo, tanga taiyo, tanga taiyo eh, igo bono, igo bono, igo bono abanto baminto, nere tiga arwe amasikani aye, ae oyomwabo amasikani. Amoe amasikani, nere amoe amasikani ekero tana komorama, nere amosike, nere amo naende na abanto abamo baruete enchera eyemo. Bobe sana ekorokia ebicha embe, inaonyesha picha mbaya. Igo bono, asare, nonye mosani oye atoma gocha iga iga ache gotegerera, tiga aende amote ng'a mama, omotiani ochire bobe. Are airane bwoye, na kera omonto abere bwoye, bakore amasikani mpaka o Nyasae. Ayio naro nabwate, naende motebi michieka ase emechi yane mpaka dakika ya mwisho. Ee bono, mbuya mono. Sasa nataka kufanya watu mwakango Eye nesemo yaye. Komenta kwarenge kaba bono omweng'e ase amang'ana ogokwana Eye nesemo yaye mwe. Teto korwa amang'ana ameng'e. Wairire? Eh, tingotwara mange, kwaro ensemo yane. Abatamanyeti oyo ore gokwana oo nere omong'ina one. Semo oyo, tari mobe buna mogoro komotebia tari mobe, tari monto omanyete abagaka ntoko tokoeagacha lakini naende twachia goeta twetagora. Nagenda nyomba aria, gwatarigetie ande. Ekero twachacha are nembagwachi, naira ng'aki, arache atobochorere egari ekerore, lakini rende oo ogenda gotimoka. Naende naaka asanti, ekero agenda gotimoka, ijapokuwa, inche bweka omonyene natoma omogaka onde aa agende amorete, arutere omochokoro oye amaraba. Lakini rende nonye otacha, omochokoro ere oeniwe, ngotebia shemeji, ntori korwa ngwapurani tikwagacha enyomba. Chiema chiria ngobekwa chire, amachuma aya ara, emete ebutorwe, ocheche enyomba obeke aria. Naro kwabekire aria, tari ema chiria, intwe omanyete gokobutisira rero, togende, lakini mambia, obutore emete, ocheche amabati aria kware koreta korwa riria riria gwatete koagacha, tafadhali please, obeke mambia amabati akere nigo iga toome enyomba eywo tokong'anya korwa aa. Togotige nkore mwao na omochokoro, mochokoro intwe nkobeka ema ng'a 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 na ema toko tokobutera, tokobutera rero rioka, lakini riria kwerwete ogochia koagacha enyomba, mambia emete eria yarenge yare gochia koagacha aa, ntokorwa nyomba etara etarabekwa. Igo, eki naro nare kogotebia aye moka yone, tari sehemu yane, sehemu yane ere na omworo, naende ngocha are achie otinda naende, achie otinda ngocha are, ngocha are okoigwa eredio ekobuga, ngocha are maragoba, nachie otinda ngocha are, lakini rende, ngocha are aye ngomwebe ngomwebera rinde oywo ensemo yane ngocha are, tobute nere aa. Tobeke enyomba torende omonto oyo abanto mbaira. Asante. Anche omorigereria bado ntwaenderete iga iga, abanto mbare bakonya gokwana kwana iga iga, amatanga nabo agenderete na bagusi banchire amang'ana Wenye aya. wanasoma na marehemu. Yeah. Abaiga mbari bagosoma na omongwana oyo iga. Karibu. Yeah, karibu sana. Karibu wale vijana. Marafiki wa marehemu. Yes, very good. Bado ntwaenderete. Nani yule ana represent? Nani anataka kuongea? Eh? Sawa, kama mnaweza ongea nyinyi wote mnaweza peana hii kila mtu mmoja mmoja tu. Sawa? Kwa short. Ongea hapa juu. Sawa. Habari zenyu? Eh, John alikuwa rafiki yetu sana. Very good. Umeanza? Unaona huyu mtoto alikuwa na marafiki kabisa kabisa wengi. Habari zenyu? Habari zenyu tena. Eh, sisi ni marafiki wa John. John alikuwa kijana mzuri sana. Alikuwa na socialize na watu. Ukiona watu hapa sio mchezo, ni kijana alikuwa social na alikuwa influencer pia. So tulikuwa tumengojea hii moment sana. Tunashukuru tumeimaliza kwa leo. Na nashukuru. Cheki wase wote wenye mmekaa mabari yenu, hata sisi tunashukuru tumefika, tumezika bro, meza mwita bro juu tumetoka naye mbali, although jani ijakuwa rahisi, lakini tutasema ni grace ya God, si ndio? Youth for youth, ona ama youth wote wametokelezea hapa siku zote, hiyo moral tu youth for youth. Okay, na wasalimu hamjambo nyote. What I can say is that we are really sorry for the loss of our brother. Tumekaa naye since form 1 where tuliingia Moi Gesusu. So this is painful to us as the Moi Gesusu fraternity. Thank you. Habari zenu. Habari zenu tena. Mi naitwa Nesta. Mi yeye yeye ndo ananifuata kazini yangu, lakini mimi mi nilimchukulia kama bro wangu juu tulikuwaga close sana before ajoin high school. Hadi time alikuwa high school, mi nilikuwa high school ingine, lakini time ya break tulikuwa tunapatana. Time alifika kujoin nilimpea hiyo support alikuwa anadai kila kitu, nilikuwa hapo, alikuwa hapo, hadi tulikuwa tumepanga kitu, lakini God akaamua kumchukua mapema. Lakini kitu ilikuwa inatusumbua ni kumwona kama hatujamweka hapo down, na hiyo ndio kitu inafanya tunasikia poa kaa kwa hapo, itatutoka tutasikia poa na Mungu amweke poa. Asanteni. Swali ya Gen Z. Anyone else mwenye anataka kuongea? Kwa hiyo group? Kuna mwingine? Haya. Habari yenu wase. Mi venye nimekam hivyo tumetoka jiji. Tumetoka hivyo Nairobi, tumekam kumrepresent ka intellectual gang. John alikuwa mbogi yetu, tuko tuna vibe pamoja. John alikuwa dancer bado. Bado tuko tumeanza project ingine, tuko tunaanza kuwa wasanii hivi. Tuko tumepanga vitu mingi na yeye, lakini yeye jaja na yeye akampenda sana akaamua chaende, lakini kitu tutasema Wacha rest tu in peace ama aje? Eh, vile inafaa youth for youth hivyo hivyo tu.